Lungdam ei, tuni kum licin, licin ni maw. Tua i tangthu a tom mahmah in ah hong gen ning in ah, tua khitte i vai a zomto suak ni. In ei ZFU PDF Zoland pen i cih i gengen sa mah bangin mimal khat ahih kei leh kipawlna khat i phuatziau cih hi peuhmah lo in ah, 2021 February in ah hih ukna buluhte in ah i gam thuneihnate hong buluh khit ciangin tua a deih lo, a lungkim lote in ah ei omna ciatciat ah lungkim lohna lahna kinei ngeingai in, a tawpna ah tua lakah Zosuan tate hih Zomite in ah i omna ciatciat pan hih lungkim lohna a lak ciang hi loin eiteng aw khat in ah dingkhawm thei le hang cih lunggulhna tawh Tedim, Tonzang, Kali pana i makaite na kimu in ah, tuma kum li March kha 30 ni, 2021 ni in ah gam i Tedim khua gamlak mun khat ah, lo khat ah makaite, i mipi makaite kimu tuah in na kikum uh in, tua ni pan hong piangkhia kipawlna hi cih tua hong gen nuam ing. Tua lo ahih leh i vision te, i mission te ahih leh dena i president zong gen khin in, tom gen mahmah leng ZFU PDF Zoland in i kipat ni a kipan tu dong i laih ngeingiat loh, tua le i dinpih suak ding pen ahih leh ei le ei ki-uktawmna cih self determination hi. Tua self determination a tun nading in ah kalpi guk gelna om a, kal khat khit kal khat kisuan in, tu lian laitak hi leh a kal thumna liberate cih i gam suaktasak ding cih kal thumna i omna, i om laitak hi in ah i gambup suaktasak in ah tua khitte kalsuan beh ding gelna om hi cih tua i strategy te hong gen nuam ing. In tua lo ahih leh department pen 15 bang kinei in ah khat khit khat hong gen nawn kei ning. Ahi zongin ZFU PDF Zoland in ah thau bek tawi a, ukna buluhte bek a langpan a dang sep nei lo cih hi lo in ah pilsinna education kinei in, tua tengah zong basic le higher education om hi. Basic education ah sangnaupang 6000 bang a khuakhua ah pilsinna a zop theih nading uh in ah ma kipang hi, na kisem khawm hi. Sangsiate, CDM lut sangsia siamahte hi taleh, volunteer lut thakte tawh hi taleh, naupangte pil nading pen kisem suak hi ci hong gen nuam ing. Tua zong pen ma pan theih bangbang pan nadingin zong hong gen khawm, hong gen suak nuam ung. Tua khitte higher education ci-in ah pilsinna a sang lam zaw zong kinei in ah, University of Zoland, National University of Zoland, NUZ kinei in, tua zong nungkum a sawt lo nai lo hun khat in ah graduation master level sang zo hi. Tua zong sawt lo in kihong kik ding hi ci hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah i Zogam ah gamvai kipawlna lakah mipite i pilsin nading le ci ding gentheihna pan suak in ah sep tuamtuam a sem ZFU PDF Zoland bek hi ci hong gen nuam ing. Tua lo cina kikepna health lam zong kinei in, CDM lut siavuante, siamahte, i nurse te tawh kiding khawm in ah tua lo hong lut thakte tawh zato zong kinei hi. Tua zato ah zong khua tuamtuam pana khuamite cidam nadingin huhna zong kipia hi. Zato i nei bek tham lo in ah mobile clinic ci-in a khuakhua ah vaccine sutna cih khawng le cina kepna velna zong kinei zel in ah khual kizin zel hi ci hong gen nuam ing. In hih education le health a kigawm in hi leh a sawt lo in ah nursing college khat zong pat nading kigel in, tua zong leitung bup level nursing college pen a sawt lo in zong kizom suak ding hi cih tua thu hoih zong i mipihte tung hong zasak nuam ung. Tua lo ahih leh humanitarian ci-in ah genthei haksate panpihna kinei in ah, Nidangin hi leh nausuakte nangawn huh zawh zan hi, nau suah nading vai ahi zongin a sum le paite huh zawh zan kihuih hi. Galtaite antang kipuak in ah tuipuan kileisakna cih khawng zong tampi om in ah, a sawt loin zong i nasepnate mipi muh nadingin ah a man tawh video tawh hong kisuaksak lai ding hi. Tua nasepnate pen tu phing a kisem hi loin i kipat a kipan a kisem toto hi cih zong hong gen nuam ing. Tua lo ahih leh a dang pen ahih leh tu lian laitakin ah gal hun, galdo hun ahih mah bangin ah i tha i san napi pen ahih leh PDF Zoland kici in ah, tua PDF Zoland in tun Chin Brotherhood tawh kithuah khawm in galdona tampi kinei in ah, Zogam ah a kum a tawm zenzen hang galdo experience a hau pen kisuak ta hi. Gualzawhna zong Pasian in ah ei tawh kilawm lo zah dongin ah tampi hong pia khin in ah tampi kisem lai ding hi. Tu in ah khangno tampi takte in zong i gam a ding kipiakhia uh in ah na sem in hong nusiasa zong om, luangpi hong nusia zong om, khangthak hong lut zong tampi om lai in ah nasepnate limci mahmah hi. In tua dingin mapanna zong sum le pai thungetna hi ta leh khangnote mahmah zong gam kep nading, gam huh nadingin ah kong zawn uh hi, no a dingin ah mun om hi cih zong sapna hong gen nuam pah ing. Tua lo hi leh People Police Force Zoland, PPF Zoland cih kinei in palikte in zong a hih theih zawh zah in i gam sungah daihna om den ding leh guta buluh om loh theihtheih nadingin ah hanciamna tampi kinei in tuate in zong amau omna ciatciat ah na hong sem suak uh hi, limtak na hong sem uh hi cih gen nuam hang. Tua lo ahih leh Tedim ahi zongin ah, Tonzang ahi zongin ah Township Administration cih kinei in ah, tuate in ah a hunhun in i khuapi, i khuanu, i khuapate hi ta leh i khuavaite ah a sep zawh zahzah uh sem in ah khualzin zelna kisem khawm in ah thu kiza zel, vai tuamtuamte vai khawmkhawm zel cih a kinei den laitak hi. Tonzang ah zong om, a committee ah om in ah na tampi sem uh hi. Tedim ah zong a committee om in ah na tampi sem in ah a kiding khawm hi cih hong gen nuam ing. In hih i vai tampi lakah i sep diak pen ahih leh tua department 15 lakah tua mipite zak nadingin ah tua teng a tom gen mahmah hi ni in ah, gamvai hi leh ICNCC tawh kiding khawm in NUCC, ya CRPH te tawh ahi zongin ah a hunhun in kithuza na sem khawm in ma kipang in ah mailam ciang zong sepkhop suak ding vai tampi geelna om in, tua lo galdona ahih leh Chin Brotherhood sanggamte tawh galphual ah an ne khawm, galdo khawm in ah, tun ahih leh Southern Chin State bup pen suakta in ah mipite khut sung a tunna ah zong ei mite i kihelna sisan tampi pia khin hi. Tua hi in tu lian laitak zong Falam ah i naute mah in ma pang in ah a kihel laitak hi in ah, tua gualzawh nading thu ngen khawm ni cih zong tua a kizawn hi hang. In hih dan sepna tungtawn ah i mapannate gualzawhna lianpi tampi kinei in ah tampi sep ding om lai hi cih tua a tom kim in ah i nasepnate ken hong pulak suak ing. In Kawlpau in ah a tom mahmah in ah hong gen kik ning in ah, ဒီကနေ့မှာ online ကနေကြည့်ရှုပြီးတော့ ပေးကြတဲ့ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ တော်လှန်ရေး ရဲဘော် ရဲဘက် ညီအစ်ကိုများအားလုံးကို ကျွန်တော် ZFU PDF Zoland ရဲ့ သမိုင်းကြောင်း အတိုဆုံးဖြစ်အောင် ကျွန်တော် ကြိုးစားပြီးတော့ ဒီ အများပြည်သူကို ပြန်ပြီးတော့ တင်ပြခြင်း ဖြစ်ပါတယ်။ ZFU PDF Zoland ဟာ ဆိုရင် စစ်အာဏာသိမ်းမှုကို လက်မခံတဲ့ ပြည်သူများ တစ်နိုင်ငံလုံး တစ်ကမ္ဘာလုံးမှာ ရှိတဲ့ ပြည်သူများ ကနေပြီးတော့ စတင်ထားတာ ဖြစ်ပါတယ်။ 2021 ဖေဖော်ဝါရီ 1 ရက်နေ့ အာဏာသိမ်း ကနေပြီးတော့ မကျေနပ်ဘဲနဲ့ မိမိဒေသမှာ ဆန့်ကျင်တော်လှန်ကြရင်းနဲ့ CDM တွေ ဝင်ကြရင်းနဲ့ နောက်မှာ ငါတို့ တသီးတခြားစီ လုပ်တာထက်စာရင် ငါတို့တွေအားလုံး စုပေါင်းပြီးတော့ တစ်သံတည်း အတူ ဖြစ်လာအောင် ကြိုးစားရအောင် ဆိုတဲ့ ခေါင်းဆောင်များရဲ့ ကြိုးစားမှုနဲ့အတူ 2021 March လ 30 ရက်နေ့မှာ တွန်းဇံ၊ တဒင်နဲ့ ကလေးမှာ ရှိတဲ့ ဇိုမီ ညီအစ်ကိုတွေ ခေါင်းဆောင်တွေရဲ့ မြေပြင်မှာ တဒင်ရွာ တဒင်မှာ ရှိတဲ့ လယ်မြေတစ်ခုမှာ စိုက်ခင်းတစ်ခုမှာ လေးဝက်စွာ တွေ့ပြီးတော့ စတင်တည်ထောင်ထားတာ ဖြစ်ပါတယ်။ လက်ရှိအချိန်မှာ ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ department 15 ခုလောက်ရှိပြီးတော့ ပညာရေး၊ ကျန်းမာရေး၊ လူသားချင်းစာနာထောက်ထားရေး၊ ကာကွယ်ရေးနဲ့ ပြည်သူ့ရဲဆိုတဲ့ ကိစ္စတွေ အထူးသဖြင့် လုပ်ဆောင်နေတဲ့အရာတွေ ဖြစ်တယ်။ ပြီးတော့ ပြည်သူ့အုပ်ချုပ်ရေးတွေလည်း ကျွန်တော်တို့ လုပ်ဆောင်နေတာ ဖြစ်ပါတယ်။ ပညာရေးမှာဆိုရင်လည်း အခြေခံပညာရေး လုပ်ဆောင်နေတာ ရှိတယ်။ အဲ့ဒီအခြေခံပညာရေးမှာဆိုရင် တွန်းဇံတြေမှာရှိတဲ့ ကလေးသူငယ် အယောက် 6000 ကျော်ရဲ့ ပညာရေးကို ဆောင်ရွက်ပြီးတော့ ကူညီနေတဲ့အချိန် ဖြစ်ပါတယ်။ CDM ဆရာဆရာမများ၊ volunteer သစ်များနဲ့အတူ လုပ်ဆောင်နေတဲ့အချိန် ဖြစ်တယ်။ Higher education အဆင့်မြင့်ပညာမှာကျတော့ ကျွန်တော်တို့က 2022 ထဲမှာ 22 ကုန်ပိုင်း 23 စမှာ National University of Zoland ဆိုပြီးတော့ online ကနေပြီးတော့ master အဆင့်ပညာပေးတဲ့ institution တစ်ခု တည်ထောင်ထားတာ ရှိပါတယ်။ အဲ့ဒါလည်း 2024 ထဲမှာ master degree ဘွဲ့ရတဲ့လူ သုံးယောက် ရှိပါတယ်။ တက်ရောက်တဲ့လူ diploma စသဖြင့် တက်ရောက်တဲ့လူကတော့ အယောက် 30 ကျော် ရှိပါတယ်။ အခု နောက်တစ်ဆင့်မှာ ကျန်းမာရေးအဖွဲ့နဲ့ ပူးပေါင်းပြီးတော့ nursing college အမြန်ဆုံး ဖွင့်နိုင်အောင်လည်း ဆက်လက်ပြီးတော့ ဆောင်ရွက်နေတဲ့အချိန် ဖြစ်ပါတယ်။ ကျန်းမာရေးပိုင်းမှာ ပြောမယ်ဆိုရင်တော့ ကျွန်တော်တို့ CDM ဝင်တဲ့ ဆရာဝန်တွေ၊ သူနာပြုတွေရဲ့ အားကို မှီပြုပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ အင်အားသစ်တွေ ထပ်တိုးပြီးတော့ ဆေးရုံဆေးခန်းတွေ ဖွင့်လှစ်ထားတာ ရှိတယ်။ Home clinic တွေ ဖွင့်လှစ်ထားတာ ရှိသလို mobile clinic တွေနဲ့အတူ တဒင်တွန်းဇံမှာရှိတဲ့ ပြည်သူတွေရဲ့ ကျန်းမာရေးကို တတ်နိုင်ဆုံး ကူညီပြီးတော့ လုပ်ဆောင်နေတာ ဖြစ်ပါတယ်။ Vaccine ထိုးတာတွေ ဘာတွေ လုပ်ဆောင်နေတဲ့အချိန် ဖြစ်ပါတယ်။ ပြီးတော့ လူသားချင်းစာနာထောက်ထားရေးအဖွဲ့ကနေပြီးတော့ CDM ဝန်ထမ်းတွေကို တတ်နိုင်ဆုံး ထောက်ပံ့မှုတွေ လုပ်ထားသလို အထူးသဖြင့် စစ်ပြေးဒုက္ခသည်တွေအတွက် စားဝတ်နေရေး တတ်နိုင်ဆုံး ကူညီထားတာတွေ ရှိတယ်။ ဒီ ဆန်ဝေတာတွေ ဒီ စသဖြင့်ပေါ့၊ တတ်နိုင်ဆုံး ကျွန်တော်တို့ လုပ်ဆောင်နေတာ ရှိပါတယ်။ နောက်တစ်ခုကတော့ ကာကွယ်ရေး ဖြစ်ပါတယ်။ ခုချိန်မှာ ကျွန်တော်တို့ အဓိက တော်လှန်ရေးဖြစ်နေတဲ့အချိန်မှာ စစ်ရေးကတော့ ကျွန်တော်တို့ အဓိက အားကိုးရတဲ့ အဖွဲ့ department ဖြစ်ပြီးတော့ PDF Zoland ဟာဆိုရင် ကျွန်တော်တို့ ချင်းညီနောင်နဲ့အတူ တိုက်ပွဲများစွာ ဖော်ဆောင်ရင်းနဲ့ ပါဝင်နေတဲ့အချိန် ဖြစ်တယ်။ နောက် PPF ဆိုပြီးတော့ ပြည်သူ့ရဲအဖွဲ့လည်း ရှိပါတယ်။ သူတို့လည်း သင်တန်းတွေ ချင်းပြည်နယ် ပြည်သူ့ရဲနဲ့အတူ ပူးပေါင်းပြီးတော့ သင်တန်းတွေ မြောက်မြားစွာ လုပ်ဆောင်ထားပြီးပြီ။ ဒီမှုခင်းတွေ ရာဇဝတ်မှုတွေ အနည်းဆုံးဖြစ်အောင် တာဝန်ယူပြီးတော့ သူတို့ တာဝန်ကျေပွန်စွာ ထမ်းဆောင်နေတဲ့အချိန် ဖြစ်ပါတယ်။ ပြီးတော့ တွန်းဇံမှာရော တဒင်မှာရော ပြည်သူ့အုပ်ချုပ်ရေးကနေပြီးတော့ ရပ်ကျေးရွာအုပ်ချုပ်ရေးတွေ ရပ်ကျေးတွေနဲ့ ပူးပေါင်းပြီးတော့ အုပ်ချုပ်ရေး တည်ဆောက်နေတဲ့အချိန် ဖြစ်တယ်။ ခရီးနယ်လည်း ခရီးသွားမှုတွေ ပြည်သူ့ထိတွေ့မှုတွေလည်း မြောက်မြားစွာ လုပ်ဆောင်နေတဲ့အချိန် ဖြစ်ပါတယ်။ နောက် အထူးသဖြင့် နိုင်ငံရေးမှာဆိုရင် ကျွန်တော်တို့ ဒီ ICNCC မှာ ပါဝင်တယ်။ ဒီ NUCC, NUG နဲ့ အထူး CRPH တို့နဲ့ ရံဖန်ရံခါ တွေ့ဆုံမှုတွေ လုပ်တယ်။ ညှိနှိုင်းမှုတွေ လုပ်တယ်။ ပြီးတဲ့အခါကျတော့ စစ်ရေးမှာဆိုရင်တော့ အထူးသဖြင့် CB ရဲ့ CB နဲ့အတူ operation တွေ ပါဝင်ရေးနဲ့ ကျွန်တော် လုပ်ဆောင်နေတဲ့အချိန် ဖြစ်ပါတယ်။ နောက် နောင်များမှာလည်း ဆက်လက်ပြီးတော့ အားလုံးနဲ့အတူ လက်တွဲပြီးတော့ တော်လှန်ရေး မပြီးမချင်း ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ရည်မှန်းချက် မအောင်မချင်း ဆက်လက်လုပ်ဆောင်ဖို့ ရှိပါတယ်လို့ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ လှုပ်ရှားမှုတွေကို အတိုချုံး ပြောကြားလိုပါတယ်။ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခင်ဗျာ။